nigo omwanasiasa korwa ase ebunge eyo ya Nyaribari Masaba oyo boigo oboreti gosorigetie ekerogo kia obojumbe bwa ebunge eyo ase obochore bonene omwaka bwa 2022 ase erieta Ben Mogaka anyare koba gakwanera egati amagendero aria agendete kwanekigwa inse ya serikali y'omorai bwense omosike William Ruto ime ya ebunge eyo ya Nyaribari Masaba omosike momanyi nigakwanera egati ya echipara chechigenda okorosigwa gwenyomba gose gwenyomba chierigo ririanse nabo igo okorosigwa gwechichiro ase ebunge eyo ya Nyaribari Masaba. Ndete kwera nere president ito na mbiamono na ande mbiamono para to sabete ya Nyaribari Masaba para ya Keroka Ibacho obwate kiama kama and then we say it from there esa kana ndende Ibacho agende igose kenya ngono ni esoke Masimba ono tokwera no manena mbiamono na ndende tokotebeka abantu bane bari bakosere president batana baretire pare to tetyo maneka twenge state house ebiti nango to mwisho manu kutoende tosabe para akanga wote ande ngene yakabere para ya susera pare kutaka ega nyantrako agende ya masibi agende susera agende ramasa ejoso gana ne to mugeso ke Masimba kisa se pare to agire jonsi ko be kwere rami ega to agire tiba jonsi bicha ngo be kese chango be jonsi se government plan. I don't know why, lakini mbijadende bakora baso kipare yemo yande yamo yatigara me. Patinde zote ebyo mheshimiwa Daniel Manduku. Ta maiso kome ki mistake. Nero kutimie pare yemo me akorwa. Asenga joko li mileage. We requested the president ande kanja chipare Jones chibekwe. Ekenare pare ya soke yemo na kumisana. Nando meko uche ground yo chotanero urule pare. Patinjinde tote yo mone wense president yeito munanje tabantu ito Nyaribari Masaba please your excellence eto de pare kia ya nyantrago nyamasivi ende sosera agende igo tengere package ko sota ramasa na ando to komate mbia mono ese market area ramasa pare kwa mtu akache market ene sana ramasa eto de pare ende ramasa so that market to akache ramasa nene aba na nchi beto banyore transport ko ramasa vile market ya Masima na ere isi ko era afoto ba using mata na rengo ngabaterie e president na chache aronji nyombe na ne pie pare so ko be kwerani e president na mwancho